tātou tāpua I atu I le atua le soafataba, le alo, ma le Aoga Sa. Loa tu ai le tupu. O te whane ne e ia te oi. O te whamanu atu fo I lo suafa e whaavavau e whaavavau lava. O te whamanu atu ia te oi ia Seumanutafa. O te vivi atu fo I lo suafa e whaavavau e whaavavau lava. E siri siri lava Iova. E tusa o na matuavi ia o ia. E le mawhai o na sue sue ina. Lona siri siri ese. O le deita e au. E mua I lava o na tātou sula le alofa ma le anga le leo le atua. Lea sa ia tapu au ina ai lo tau soifua mo lo wola. Au tātou la vasi le nawa yaso wa tuana yatu I tiute ma whaiva. I to tonu o a inga, ai maise, o le ngaluenga le atua. E iaira manatu, sa tau mate le ete, sa tau mate fo I wha mea tai tai. Pe tātou te aulia mai le nei tae ao o le Sapati pa ia o le atua. Ai vi ia le anga le leima le alofa o le atua. Wa mawhai o na tai tai mai lo tau soifua, ma lo wola. Wa mawhai ai o na tātou whesila whai lunga o peaunga lungalo le ea. E ala ia la tātou Sauniga o le nei Sapati. O na whai mai le o le vi na tusi le tupu o tā vita. Na ia whamatala ai e avea o se vi inga e ave I le atua. Ona o le alofa ma le anga le leo o le atua ua tele ma noa I le soifua o tā vita. Lea na o tau mori mawina o whaitawina le nei tae ao whai mai lo watu wae o le tupu o te whane ne e ia te oe. O te whamanui lo swafa e whaavavau e whaavavau lava. O te whamanu atu ia te oi o Seumanutafa. O te vivi atu fo I lo swafa e whaavavau e whaavavau lava. Ai whai mai e siri siri lava Iova. E tusa o na matuavi ia o ia. E le mawhai o na sue sue ina. Lona siri siri ese. O le atua lea. O lo soifua I le langi. O le atua o le langi ma le larolangi ma le loifo le nei larolangi. Pai mai tā vita e le mawhai e se mea o na sue sue ina o lona siri siri ese. Le siri siri ese leo le atua lea sa au tai mai ai lo tau soifua mo lo wola. Leo mawhai e ona tātou Faafeiloaiga I le nei tae au. O le Sauniga Amata le nei o le nei Sapati o le Aoga Sa. Wai lava ona tātou vi ia le atua. Nei se o I le whaavavau e whaavavau lava. No fia le nei tae au e whailo u leo e whai mafonga tau mori mori. O lana u auna le taitai o le nei Matagaluega I Senior West. Ma malu mōrunga rau whai ngā luenga. Ai maisa le nei Matagaluega. E mātou te ofa alofa mo mātou whata alofa mo Faafeiloaiga atu. Le paia maualunga o le tātou ngā luenga o ao I le lalolangi atoa. Ma I lava le tātou Matagaluega I Amerika. Se ia pa ia se tātou Matagaluega I Puleono I Sala fai. O te whapea atu mau fia o te ofa alofa mau Faafeiloaiga atu. Ma I lava I lana au auna taitai o le tātou ngā luenga ma le Vaotuua. E sunga ia pasta ala I moana Wili Papu. Ma le Vaotuua ia tiana ma le nofo alo. Whatalo whatu I lau sunga le autostusi ma le Vaotuua. Ma le nofo alo. Ai mai se fo I lau sunga le te woloa ma le Vaotuua ma le nofo alo. Ma malu sui sunga I taitai o Matagaluega. O Matagaluega taitasi. Ma I lava I Amerika se ia pa ia Samoa. O le mamalu o le au whaingaluenga. I le au a pastors. Ai maise le whaingaluenga whaifeau. Ia o ao.
tia mai. Se o lava ne o tātou whaletua malo lo man malo. Sunga I Faafeagaiga malo lo man malo. Tei ina po le whātamā le tātou ngā luenga. Se o lava I au sina le tātou ngā luenga. O lo lātou turi vai ina. Le tātou whi au man ngā luenga. Le ngata foi leo le nofo a to'o le tātou ngā luenga o au. I tō whinga ese o lana ngā luenga. Whātālofa ma Faafeiloaiga atu I le nei tai au. E le ngata foi lea o le au talavau. Se o lava I alo ma whanau. O le Faafeiloaiga le nā le nei tai au le mamalo le tātou ngā luenga o au laula. Ia whaamanu ia tele le tua le tātou tapuaiga Amata le nei Sapati e ala I le Aoga Sa. Ai le mawhai o na whaangaroina. Se tasi o mawhai o na asia le tātou Sauniga o le nei Sapati. Se o tātou atunu o Samoa o mawhai o na lātou maimoina le nei Sauniga. O te fia o te o whaalofa mo Faafeiloaiga I whaatalofa atu. Iai whamanianga le tua. Whamanuia le tua I Sauniga umore nei Sapati. O te fia foi. O te whaatalofa mo Faafeiloaiga atu I la nau ona. O le ua whai mafofonga o le atua. O le aia rufi ina po le aia au ina. O upu mamana o a fionga le atua. O le taitai o le nei Matagaluega ia Tuilaepa sua. O ia ua whai mafofonga o le atua le nei Sapati. O le aia tā Peniamina ma Sauniga le Lekeona mo I tātou. O le Tatalo ia anga le lei le atua. Ia iai le whaunga mana le atua. Whangangana mai e le langi le atua. Le fofonga o la nau auna. Ina ia whapeona manino. Ma ia pa I atu I ai o fina ngalo ma wha moe le upu folofola le atua. Tā pena ma Sauniga I tātou I tiute ma whi au ma lana ngaluenga. Ai siri o na Sauniga I tātou. I le nā wha moe. I le langi ma le ola e whaavavau. Ia tō mau atu I le atua lona lava viinga. Nei se o I le whaavavau e whaavavau lava. Amen. E wala watu ma le whaaloalo. I le au whai Pese. Langi ina le viinga e tatala ina I le tātou Sauniga o le Aoga Sa. I le nei taia. Whaatai. Holiness unto the Lord as well.
taitaina tātou se tatalo. Lo mātou tamai le langi, e pa ia lava lo swafa. Our heavenly and glorious Father, as you sit on your throne this morning, as you're surrounded by your elders, your cherubims and your seraphims, and as they continue to sing your praises, Lord, as they say, worthy is the Lamb that was slain, and holy, holy, holy are you, Lord God Almighty, who was and is to come. E mō mua o na mātou si le vi inga ma le whaftai a te oe te mā, i roa lofa, ma roanga lei, loa ao pui pui, ma roa ao lawe ai. Lea o mawhai o na mātou poto ai le nei Sapati, ma whātau nuu o Sauniga, le nei tai ao. We thank you, Lord, for we know that it's because of your love and your love alone that we are able to gather together to complete your services this Sabbath. O le mātou Tatalo, i e whamaunguia i au Sauniga, ai maise lau au auna, o le asuina lipu vai o le ola, e mau ai se whiau, e whai matai ala, no mātou savalinga, Faakeiga le nei Sapati. We pray, Lord, that you open our hearts, open our minds, so that we may be able to receive a word of instruction, but especially of love, so that we may be blessed, and that each person that is watching the service this morning, may their cups be overfloweth with blessings that cometh from you. O le matotalo le ni tai au, ia alofa tamai, ia mai whamanuia mai, i tapua ina alo whanau le nei Sapati. Forgive us, Lord, for our many sins. In Jesus' name we pray. Amen. O le au whaia le tātou te talo, mō le tātou le sona. Vi ia lo sua whapaia lo mātou atua, le atua mamana, o le atua siri ese lava la uafi o le langi, a toa marinei lalo langi. Faafetai i le mana paia ma le mana taitai o la uafio, faafetai e sukeriso, faafetai le atua le tama, ia vi ia lava oe nganga paia. Le nei taiao le tuae o lo Sapati, mātou te vala au i la uafio, mo le fola ina le di ie o la upu o le Lekeona, mātou te talo lea whaamune mole, e nandea e manino mamala malama mea uma, e ala lea i le mafuta mai o la uafio ma le soasoani o lo wanganga paia. Whaatasi mai lau au na vai lava, ia whaapeo na whaangangana ina, ma au mai le di ie le manino ma le malama, mai la uafio whaamanuia le lātou whaafonga, le di ie ala i le Lekeona i le nei Sapati, ia vi ia lava oelo mātou atua, vi ia lava lo suafa e whaavavau lava. Amen. O le autu o le tātou Lekeona, whaatonu e le atua, ia whaia lona Faale. Po le poloa inga le atua, i lona nuu, ia whaia lona Faale. E whaia le malu o le atua. God's command to build his house, to build his temple. Fola mai le atua, ma mai le whaatonunga le atua, ia whaia lona malu. O le tusi o hakai, o le amauaili tātou Lekeona, mai le o le hakai mua a lona whai upu e valu. Whai mai le whai upu le valu, i nāwa e ia outou i le maunga, ma outou au maia la au, ma outou whaia le Faale, o na ou fia le iai, e vi ia i fo iau, ua feta lai mai ai Jehova. O le whaatonunga, po le poloa inga, feta lainga tu sa o le atua, i lona nuu. Whai mai le feta lainga le atua, i nāwa e ia outou i le maunga. Ea, ma outou au maia la au, ma outou whaia le Faale. O nā lea, o na ou fia lea iai, e vi ia ai fo iau.
O le finangalo le o le atua. I lona nuu. O lona winga, e tā ua i le atua, le fale ta wai lona suafa. O le finangalo le o le atua, ia iai se fale. E whaia e lona nuu, e whaia e lana Ekalesia, ma whaia e ona tangata. E ta wai lona suafa. Pe e te nofo ma o wa maalaala i se fale fonga fale lua, fonga fale tolu, pe tio ata. E levi iai le atua. Ai whai mai le atua, ia o tau whaia se fale, se malu mo le atua, ona vi iai le wau. O le whaatonunga a le atua. O lona winga, whai mai le atua tātou, e o i maunga, e tā mai le la au. E whai e le fale o le atua. E le whape au mai e le atua la au ma papa e whai ei le fale. Ua tu mai e le atua la tātou mata whai oi. Le nuu o le atua, ta ngata o le atua, le Ekalesia le atua. Ia o tau ngā lulue e whau le fale o le atua. E vi ia ai le atua. Sa mai le hakai lea e mua lun whai pwes fulmaritonu. O na whai mai lea o hakai le sa vali a Iova i le wheau a Iova i le nuu. Ua whapea mai o loo whetalai mai Iova o au o te ia te o tau. Sa mai hakai a seru pāpelu la tali o salatielu ma Yosua a toa malenu ua whetalai mai Iova o au o te ia te o tau. Po o whea tau te o iai e tau te ngā rulue ai ua tau tino mai e Iova SISDAC e le o na o tātou. Tātou te o whaatasi mai Iova. Po o whea lava le mea tātou te anga iai e au auna mga rulue ai. Ma whapea na tātou whausia ai le whale o le atua, le malu e iai le atua pa ia. Whai mai le tau tino mai e le atua, pe tau te o i maunga, o te ia te o tau. Po o whea le me tau te au nai, e au mai ai me whai ai le malu o le atua, SISDAC, tau tino mai e le atua, e le na o tau. E iai mai ova. O te toe mana tu natu i luinga na umatu nei. Au mai ei luinga, fōringa, mua te tele ni luinga. Ai whaile por kalama. Na oro lea ualu le moe. E tau te sile fia. E luinga e whaitau masina, whaitau fia masina. E lui ai maturi ai. Ai tasi lua vai aso. Ai uma. Na whatupuina le malosi, loto ma whatupuina le fia ia i lato uma sa ngā rurue. Sa wa aia le ao le tua aisea. E le io na o tātou. Na o whaatasi mai ova. Sa tupu le malosi. Sa tupu le fia. Sa wa aia le ao foa ia le tua. E uma le vai aso. A o lai iai toe ngā ruenga e whai atu mō reisi vai aso. Aisea, wasa saa mai le ao le tua. Aisea, whai mai a le tua. O na maunga. E tā mai la au e whauai le whale. O na ou fia lea. Aisea, leanga e vi ia iau, vi a Iova. E reo le tangata. E reo le whaife au. E reo se Ekalesia vi ia. A e vi ia Iova i lona whale. Ole, mea na tupu le nuu, na whaatamala. Na whaatamala le nuu, na lai o na le whaia le whale o le atua. Na lai o na le whaia le malu na whaatafunaina. Le malu na whaia e Solomona. Na whaia vi ia i le atua, na whaia tu wai le suafa o le atua, ma tā pua i le nuu o le atua.
peitai na susunuina. Ma whapena ave whaatangata o taua ina i Yerusalema. Ona tatia leo le fale. Wale whaia. Aisha, ona o le whaatamala. Mairea, mua. O le whaatamala. O le nuu. Ua le whaia ai. Le malu o le atua. Hakai e mua anu whai pelua. Ua whaapea na whetalai mai o Iova o au. O loo whaapea mai. Ua whai mai le nei nuu. Ele i o naso. O aso e whai ai le fale o Iova. O le whaatamala mua rea. Whai mea tu. Ua tolo mea. Ua whaatua tuai. O le soifua whaatamala mua rea na iele nu. Whaatamala. Whaatua tuai. O winga ia o le whaatamala. E le mamafa i le mafaufau. E manatu maa iai. E whaatala le. Upu le whaatala le whaisio na matu ia. Na ino ai le tua ia e sau. Ona o le whaatala le e sau. I mea pa ia, ma le tofi pa ia le tua. Whai mai rea tu seo malaki. Wa lofa le tua ia Iakopo. Langa e nau i elo na loto. Ai ino ia e sau, langa e ola whaatala le mea pa ia le tua. E le ano iai. E stangata e rekea. O winga ia, ma whamatalanga ia, o le upu whaatamala. Ale mele nana le whaia ia le nuu le fale, ua whatamala. Poloa i ova i akuresa. Whamaile e sera le mua no whai upu e lua. O loo whaapea o na whetala iatu. O loo whaapea o na whai atu o kuresa, le tupu o Peresia, ua tuina mai i a te au e Iova le atua o le langi, o malo uma le lalo langi. O ia foi, wa ia poloa i mai a te au, ia o whaia se fale mona i Yerusalema, o lo o Yuta. O kuresa, o le tupu o Peresia. E leo se tupu o sa Yuta, o se tupu o Israelu, o le tupu o Peresia. Ai fai mai ua poloa i le tua ia kuresa, le tupu o Peresia. Fai mai ia o whaia se fale mona i Yerusalema o lo o Yuta. Poloa i le tua kuresa. Ia e whaia se fale. Fai mai reo fai upo e tonu. O ai o ia te outou ai lona nuu uma. Ia te ia lona atua. Ma ia aruae o ia i Yerusalema o lo o Yuta. Ma fai le fale o Iova le atua o Israelu. O le atua lava ia o lo o Yerusalema. Wa faa kuresa. Le tawhianga i lato uma lea i tutonu o me taima Peresia. Tonu o Peresia. Mene o ai o iai, o ai foi o ai tutonu o Yerusalema. Polo ai lea o kuresa. Ia o tau o atu Yerusalema, ma ia o tau whaia le fale o lo o tau atua. O le mea tuu e le atua i le loto o kuresa. Poloha i ele atua i a kuresa e whai. Ma na o tā vita e whai le fale o Iova. Na whaatawa ina. Na tu ele atua e le loto o tā vita le urua i malu mua. Whai mai le lua Samuelu e fitu anu whai upe lua. Ma le whai upe tolu. O na whai atua i leo le tupu i a na tano.
le perofeta. Whauta mai ea, o te nofo au i le fale alasi. Ale atola aua le atua, wai ai ia i to tonu o ie pui pui. Whai atu ia, tā vita ia nā tano. Nā tano, wa umanina whai le fale, matango fie fale alasi. Le fale o tā vita i loa ailo na mamalu. Ma va ai mai ai tupu o le lalolangi. I le fale nofo ai tā vita. Sa ta tauna iai kia tā vita lona oli ma lona fia. Wa nofo i se fale alasi matango fie. Ai umana whau le fale, ai whai mai le loto o tā vita. Le upu o tā vita ia nā tano, o te nofo ea au le fale alasi. Ao lai nofo mai le atola au le atua i to tonu o le fale ie. Whalungo atu nā tano. E paula ngona, ma le mawhau, ma le loto, ma le anganga au mai ei upuia, na o le tangata o ia te ia Jehova. Na o upu o tangata, e loa i o laia te ia Jehova, SISDAC. Na i loa le leia nā tano. O upu, ma le whetalainga, ua whetalai mai ele tupu o Israelu. Na i loa i nā o lai ia Jehova i a tāwita. Ioe. SISDAC. O lau sau noa ma lau tautala. E i loa ngō fia ai le tangata e ia Jehova. O le iai fo i o luinga e whaia. O le whaia fo i o le malu o le atua. E whaataua ina ma tala noa i ai le tangata. E i loa le tala noa le tangata e ia Jehova. Ma le tangata e matua i le ai Jehova. E matua matu tūlava. Ai e whaatumuina lana tautala ma lana ngangana e satani. Ioe. E loa le tautala le tangata. Le sau noa le tangata. Na tuu iai e le atua. Se mea, ma se langona le lei, e fai, e hatiae, ma fau ai, ia te ngā luenga a le atua. Me fai upe tolu. Ona fai mai leo nā tano le tupu. O mea uma ua e fina ngalo iai, ma liua ne ia. Ma e faia. A wā o loo ia te oe Jehova. Faafefea nei loa nā tano, o ia Jehova ia tāwita, SISDAC, nei loa i lana tautala. Fai mai tāwita, nā tano le perofeta, o te nofo ea au i lau fale alasi. Ai nofo mai le atola aua le atua i to tonu le fale ie. Whalongo atu le tangata o le atua, o upu o le tangata o ia Jehova. Whai mai lole o le talia nā tano, ona whai mai leo nā tano le tupu, o mea uma ua fina ngalo iai tāwita, mea te fina ngalo iai, o mea te langona, o mea te mawhauwhau iai. Ea, whai mai ma liu ane ia, ma e whaia. Awa o loo ia te oe Jehova. Mea mawhauwhau ai tangata, e tu mai e le atua, mea i lona mawhauwhau. Nei lolo nā tano, i le ngana mai o tāwita, e ngana mai o le tangata, e ngā ngana ina e le atua, na tuu ia i le atua se vise ni lona loto mo lona mawhauwhau. Whai mai lolo nā tano, e le i whaafesasi a e mai tāwita, ma liu wane ia, e whai. E tō tisi le fia, e tele taimi, e sere maa nei o manatu. Whai fe au. Tō i ina, ta maa, tina. E sere maa nei o manatu, a fofola mai nei se manatu, e sere maa nei a. A e tasi lona, e re tu runga e whaatino. Nā le manatu a,
Na le fofola mai e ser mana i le fofola mai o manatu. A o se upu e whaatino. E re whaia. A le mele nana whai mai ere tangata le atua ia tāwita. Wai lore nei o le mea mai le atua. Tāwita. Mariua ne ia. Ma e whaia. Aisea. Awa o loo ia te oe. Jehova. SISDAC mauti noa le e nā tano. E le whaafisiria. O manatu ma upu matala. E sau ma pa mai le fofonga o tāwita. E loa ina le tangata o loo iai Jehova. O whaafewhea tātou upu. O whaafewhea o tātou manatu. O whaafewhea o tātou langona. A o whausia ina le fale o le atua. O ngā ngana re ngā ngana o iro aire atua. O ma whaina tātou Tuilaepa e whaatino o tātou langona. E loa ai o ia Jehova ia te tātou. Tolu mea tā ua nei de manatu na mauna. Mea uma ua e whina ngalo iai. Whai mai maliua ne ia ma e whaia. Aua tauna ma whauwhau ma mana ia ma whauwhaunga. Ai no fonofo. E re whaia. Wha mai paipa. Le ai maliuane. Whai. Aisea o loo ia te oe. Jehova. Whaatamala lona lua. O whaatamala mua le nā. Whai mai ere i o taimi e whai ai. Ar whaatamala lona lua. Ua whaamua oe. Ma lou a inga. Ua whaamua hau. Ma lou a inga. O le whaatamala la lea. Lea fo ina toa sā i lea tua i lona nuu. O le whaamua o tātou mo tātou a inga. Ha kai mua anu whai pue tolu ma whai pue wha. O na au mai ai lea o le awhionga a Jehova e le profeta ha kai. O loo whaapea. O na pōnei ea tau tenu nofo ai i o tau whale ua tā papa. A o le nei whale ua whaa tā funeina. O le whaatamala lona lua le nā. O le a. O le taitu atasi mambo moe e whaulo na whale. Whale tā papa. A o mātou atu fo i se tā whaonga i le aipa ia. Sa mātou ai ai. E te rewa ai se whale whau se lau papa. Ai o whale e o i malu. E lema whaina si e se tō rua po se tō whā. Se papa e tā mai maunga. Ona au maila i re ua whau ai malu. Ua whau ai whale te tele. Ai o fo i whale o ainga. E re te vai e whai se lau papa. Le ai. E tā mai le papa. O palapala le whamunianga la ienu. O le lato palapala pese si maa. Ua whau ai poloka. Ma whau ai whale. Mea nāna wa ia iau. Whai mai lea, wa o tau no nofo i o tau whale tā papa. Whale tā mai papa i maunga. Ma o mai ua whau ai whale. O luna winga i ona pōnei, whale taunga tā. Tau se si ratu i rata nena. O whale na ua alu ai loto tangata. E sa iri ni o lato whale whapena. Ai whaatua na i o lato loto, i le whale o Jehova, whale o le atua. Whamairea, ua taito tasi o tō umatou no nofo i o tō whale tā papa, ai tuure nei whale whaatawhura ina, whamairea poiva. Ua o tō whaamoe me tele, whaauta foi, ua iti ua o tō au mai ai whale. O nā ula fia lea, aisea, o loo fetalai mai ai Jehova o au. Awa o loo whale. O loo ua whaatawhuna ina lea. Ae taitasi o tōu ma momoe atu i lona lava whale. Momoe. E whaanatinati. Tere ai. E whaia na ia lava mea. Ae ta tia le whale o le atua. Mai tau te sila mai tau te wā ai mai le atua. A le nuu o le tua, tau te wā ai le whale o Jehova, wa whaatafunaina, wa susunu, ma soloia i lalo, ma le petia.
Ai tai tasi o tau mamo mo e lon fale. Yo e fau. Ele ngata ina fau le fale, fai pisinisi. Toto fanua. Pisi ala tau lava mea. Ai fata mala ua ngalo li tangata. Le fale o le atua soifua. Ele fai ngata. Na fai e le atua i lona lava mana le fale. Ta wai lona suafa. Ai o oe mau le tangata o le atua. Ai ai se mea tātou te wha mua le tangata e matau i le atua e wha mua le atua. O le wha malaro na lua le nana i ai tono le nuu. Ua tai tasi ma mo e iana mea. Ai tō le whale o le atua e wha tāfuna ina. O le anga sala. O le anga sala le wha mala. E sikiaru e suma le ono. A lona wha ipu e wha suma leiva. Wha auta o le anga sala nei o lo uso so toma na ia te ia maana tama o le wha mawalunga tau te sila fia SISDAC ma fua uma le wha tamala langa e ola wha tala le e ola wha mawalunga e le kea iei pe whai pe le whaia aisea langa e wha mawalunga ai ana se tangata e loa wha maua lalo na te loa ma tau tia o lona atua ma tu i lunga ma whai whamairea o le tele o mea e ai mai paulo tasi na atua o lo i nei o le manawa ma le matua no nofo whaatala noa lea le whata mala le nā. Nofo whaatala noa. Le popole. Ewe. Ewe atu le tau whaia le nina. E nofo a. E le popole. E le mamafa i lona loto. Le polo a inga le atua. Ia o tau whaia lo fale. Ona o fia le iai. Ma vi ia iau. Nofo whaatala noa. Na ia le fesoasoani foi i le pua ngā malemativa. O le anga sala la, le whaatamala, ma le nofo whaare le popole. Mui ai. E te nofo whaatala noa. Se iau whaitau ina tungale. Whamasino lea. Whamasino e lima. A olona whai upu e lua sumare tonu. Ua whai maile angelu a Iova. Ia o tau whaafano ia merosa. Ia o tau matua whaafano lava i e onorofoai. A wana la tau le o mai e fesoasoani ia Iova. E fesoasoani ia Iova e tau ma e ua malolosi. Ua le whai maile mau. Ia whaafanoina merosa ona ua leo mai e fesoasoani a te polamparako. Le tauina o le tau amasesera. Ai whai mai ia whaafanoina a ua leo mai e fesoasoani ia Iova. Tau le tau a Iova. Io e whaafano. E ua lewe fesoasoani. Ai ua nofo whaatala noa. Whatamala, ola whatamala. E so se tangata e ola whaatala noa. O le tumu i le tau mui. Tau mui whaitio, whaiane lea tala, whaiane lea pona, whaiane lea whaitio ane i le mea. E whai mai e whaafefea, ma whaafefea tumu li tau mui. A tonu la me rosa, ai ase tumu tangata tau mui anu nofo ai i tonu oi. Dea lau whai mai ele tua, ia matua whaafano. Leanga e nofo, whaatala noa ae leo mai e whesoa soani, ia Iova. I le whainga o le taua. Tauina o le taua.
toa sa le atua i e faa tamala ma le faia le malu o le atua. Le lau mai mea o le faa tamala. Na mai da i leo le afionga pa ia le atua, tusi a leo hakai, le toa sa o le atua, ia i latou o eno nofo faa tala noa. Hakai mua, a lona fai upu esfolu ma le suma le tasi. O le mea lea ua tau fia ai e le langi i o tau lunga, ina ne i to tō mai ai le sau. O le lau ele foi, wa ta ofi e ia ona fua. Fai mele foi upu le esfolu. O le mea lea, dale mea, wa ta ofi e le atua, le sau e to tō mai le langi. E pa mai le ele le lalolangi. O le sau o whamanianga, e tutupu ma ola ai me tato. Ma oli ma fia ai le tangata o le atua. Whai mai lea, o le ele foi, ua ta ofi e ia, ona fua. O le ale tai ele, o le taimi e alu ai, e to ai mea uma, a le ma leia le atua, ta ofi, le fua, le se fua, le fa susuina, le aisea, ua ta ofi, le pa mai o le sau, i le langi. Le medio le fai upa suma le tasi. Ua ovala au foi i le la malai lunga o le ele, malunga o maunga, malunga o le saito, malunga o le waina, malunga o le suau, malunga o tangata, malunga o manu vai wha, malunga o ngā luenga uma a o tau lima. Para au le tua i le la mala. Le mawhai o na toe ola li leise mea e o i whaatoanga wa pe aisea. Wa le mawhai na su le ele. Wa mango le ele. Wa pa i ere whaamala yanga le tua. Aisea. Le anga wa ola whaatamala le nu. Wa tau whetuli e whaia la tau mea. Whaia la tau whale. Ai tu ur whale o le tua e whaatafuna ina. O whape whea le whale o le tua le whai. Faale le Ekalesia, faale le ngaluenga, a toa lo whaia. O whapewhea matanga luenga ese. O manatu de faale o le atua lea whai. Po o whapeo na whai upu mawhatamboa le tangata e whaia na mea, ma su e ane na ia mea. Whai mai o le tangata e whai ngaluenga, e whawhaola na tutongi, i le ato e pūpū solo. Ai whai mai le whai ngāria, malunga o ngā ruenga uma a o tau lima. Ai seare me o valpolo ai ele tua i le la mala i lungo i le ma mea uma la ngā ruenga o tātou lima. Wa i ele ma leia mai le tua. Ona ua whaamua e tātou. Ai tuu mea le tua e tatau ona whaia. E ma leia la le tangata. Whaamua e ia, ai whaamuri ma le whaia mea le atua. E ela le mala na tupu te tonu o le nuu o le atua tonga la wapia le atua. Nu mera suru ono, anu na whaipe whasu maritasi. O le tae ao na mui ai le whaapotopotonga uma o le whanaunga i Seumanutafa i a Mose ma alona. Ua whaapea mai, ua whasiotia e o lua le nuu o Iova. Ia koru malona au ainga, mai lato uma ia sa lato te ia Mose ma alona. Ona whetalai, ona whai atu leo Mose, ma Tatalo Mose i le tua, ia e whaia se mea e i loa ai o loo iai a Mose ma alona le tua e tai ai i Seumanutafa. I nei tangata. Ia oti i se oti e le whaingofie, se oti e le masani ai. Whameria na whaamanga reo le ai follow. O na mui ai le mawhaitai le nuu, ma mui Mose ma alona, wala fasioti le nuu.
ona whaahali mai leo le tua ia Mose ma arona i le whare whitawhai. Mai reo, ua wheta lai mai ai leo o Iova ia Mose, ua whapea mai. I nao se ia o rua i le nei whaapotopotonga, se ia o umatia i lātou, e pei o se emo o le mata. Ona la whaapa uwha o ai lea. Whaono, ona whai atu ai leo Mose ia Arona, ia e tango le sarefu. Ma avane iai se afi, mai le whata whai taulanga. Ma avane iai ni me manongi. Ma ia e vave alu i le whaapotopotonga. Ma whai atu se tongi ola mo i lātou. A wā ua alu atu le toa sā. Mai a Iova. Wa amataina le mala. Whai pue whawhitu. Ona tango ai leo Arona e pei ona whai atu ai o Mose. Ua ta moe la vaia i to tonu o le whaapotopotonga. Whauta. Wa amataina lava le mala. I le nu. Wa ia avane fo i mea manongi e mu. Mana whai ai le tongi ola mo le nu. Whai pue whasuru vana. Ua tū fo i o ia i le vā o e oti ma e ola. Ona tau fia ai dea o le mala. SISDAC. E sere matau tia o le ni tala. Mui le nu. Mui Mose. Mui Arona. Wa feitai. Wa fai upu. Ai ina ua o. Ina faa. Au mai e le tua le mala. E whano ai la tau mui. Ai wha pa uwha o lunga o le tua. Auna wha maoni a le tua. Wa whai atu Mose ia Arona wa matua wa toe ina. Momoe ma le salefu. Tu ia safi ma le taulanga. Whata whai taulanga. Ma tu ia ni me manongi. Ma e momoe ta hauwhi le mala. Tu le vala le vao e ola mai oti. Momoe Arona ma sau le salefu. Ai ana o seisi au ne whai tio ma mui e tangata. E le aise me whaia na le pau whawhitai wa tau i le tua. Mose ma Arona. Auna a le tua. E ui ana whai upu. Ai sa to e tongi ola e Mose ma Arona. SISDAC. Ai se SISDAC e tasi o whaia se meo se mui ma le whai tio. Tauwhi! A whai o Iesu e whata mala le whainga o le marmaru. Wai le mala. Arona momoe ma le salifu. Momoe. Tu le vao e ola mai oti. Ia ta ofi le mala. Wala ngona e le nuu le si ufofonga o le tua. Na hala mai i ana au. Hakai mo muan fai posfuma le lua. Ona wha longo ai lea o seru papelu le atali o salatielu. Mai o sua le atali o sataka. Le fai taulanga siri. A toa maena totoe uma o le nuu. I le si ufofonga o Iova lola atoa tua. Ma upu ale profeta o Hakai. E tusa ma mea na awina mai ai o ia e Iova lola atoa tua. Wa mata tau fo i le nuu i a Iova. SISDAC. Wa whaalongo i si ufofonga o Iova. Ma le tufa whaasoa mai ma tau mai e Hakai. O le fina ngalo le atua, ma le fe aua le atua, e tau atu i a seru papelu, le atali o salatielu, ma le fai taulanga sili o Iosua.
Whamatala atu iai e hakai. Matau atu mawhatau atu le nu. Ona whai maidea, ona lātou whaalongo aidea, ma ua lātou māta tau foi, ia Iova. SISDAC, e tō fia nisi ua fiu whai se au, e fola atu le upu. Tō fia nisi ua fia au nare tua, e tau mawhai ona wha maa losi atu. Ina ia au ma ia māta tau i le tua. Aina ua wha longo i lātou ia hakai. Fola mai le fina ngalo le tua, ona whai mai dea ona lātou wha longo ai dea, ma lātou māta tau ai. Ia Iova. Whai upua sumarwha, ona langa ina ai lea e Iova o le loto o seru papelu, le ata li o salatielu, o le li e pule ia yuta, ma le loto Iosua, le ata li o Iosataka, le whai taulanga sili, ma loto o e na totoe, uma re nu, ua lātou o mai, ma lātou whaia ngā ruenga le whale o Iova, o au, o lo lātou atua. Ina ua lātou whalongo, i le si ufofonga Iova e ala mai a hakai, SISDAC whai mai ona langa leo le loto, seru papelu, le taitai o le nu, e le ngata le nā, le whaitaulanga sili o Iosua, wa langa loto. Wa langa fo i maloto o i lātou malawa na to toe o le nu. Faafea tātou SISDAC. Na mua langa loto o e taitai. Whaitaulanga sili, le hata o whaifeau. Seru papelu, taitai o le nu. Na mua langa o lātou loto, ma matatau i le atua, ma Tuilaepa e whaia le mea ua Sefulua'i mai e le atua. Whai mai lea, o na langa i naidea o loto, o tangata umana toe, o le nu. Langa i le upu o le atua. Ia SISDAC, e iei nisi, e langa loto o le Ekalesia, e le langa na le loto o le whaisau. E iei nisi e langa mai loto le ati a kono ma le autala wau, e le langa loto to ina. Whaafonga i le upu o Iova, o na whai mai lea, o na langa i le o loto, seru papelu, ma Iosua le whaitaulanga. Ma le vaenga muri. Fia le atua, i e whaia lona finangalo. Bau lea na Amata i le tātou Lekeona. Whai pue walu. I nāwa e ia o tau le maunga, ma o tau au mai ala au, ma o tau whaia le whale, ona o fia lea iai. E vi ia ai fo iau, ua feta lai mai ai Iova. Tau tino mai e le tua, le mea fia i le tua SISDAC. Whaia le whale o Iova. O loo whaia ngā ruenga i au kilani. Mata ngā ruenga uma le laulangi. Ia langa loto. A mata mai ai lunga. Te taimita ngā ruenga. Whaife au to i ina. Le mata ngā ruenga o umba o iei tutonu langa loto. Whaia le malu o le tua. Aisea, e vi i ai le tua. E le vi i ai se si. E le vi i ai se mtanga ruenga. A e vi i ai le tua. Ona fia mai ai leo le tua. Ia te i tātou SISDAC. Amerika, New Zealand, Samoa, Australia. Ona fia mai ai leo le tua. Ia te i tātou le SISDAC. O le si me fia i le tua. Le e peru lea e sfuma le tolu anu fai pue suma le ono. Mai aua ne ingalo ia te oe le alofa ma le angari lei.
a wā o taulanga ia e fia iai le tua. Le alofa. E re ngata o lo alofa i lo uso a tangata. A o lo alofa i le tua. E te alofa i le ngā ruenga le tua. Ma e anga le lei ai le ngā ruenga le tua. Po fea le mele e iai ia matanga ruenga. Po fea le mele e iai le Ekalesia. Fea mele e iai oe le tangata o le tua. Alofa ma e anga le lei i le ngā ruenga le tua o lo fau. Lai fau i au kilani. Lo fau sia i au kilani. Amerika, Australia, New Zealand, Samoa, alofa, maanga le lei i le tua, maanga le lei le Ekalesia ngā ruenga le tua o loo fau sia. Mai leo le tātou maumurimuri na e peru e sefulu tasi anu whaipoe ono. A le ai fo i se whaatuatua e le mawhai o na fia mai o ia. A wae tatau i le aluatu i le tua. O na taritonu o loo soifua o ia. O ia foi na te tau ia mai o e matua sa iri i a te ia. Tau i le tua. O lo whaatuatua ma lau taritonu ma lau ngalue puno wai. O lo taritonu atoa i le tua. Tu iailo malosi, tu iailo tamau ainga aisa, leanga te taritonu mai whaatuatua i le tua. Mai ale aisa whaatuatua, e le mawhaina fia mai o ia. O lono winga, SISDAC, a e whaiare malumalua le tua, fia mai le tua ia te oe. A e alofa ma e angare le tua malana ngā ruenga mo usua tangata, e fia mai le tua ia te oe. A e whaatuatua i le tua, fia mai le tua ia te oe. Whaatonu e le tua, ia whaia lona whale. O le au whaia le tātou Tatalo. Vi ia lo suafa lo mātou atua, le atua whaapelepele, le atua mamana, le atua malosi, o le atua matautia. Tumu oi le paia e tumu oi le mamalu, waia te oe le mana umanawa. Oi lau a fio le malosi, e mātou te au auna, ma mātou ngā lulu e ai. Faafetai le atua i lo finangalo. Wa e whaailoa mai ai mātou lo finangalo pa ia. Wa e whaailoa ai mātou o mea e fia mai ai o elo mātou atua ia te mātou. Faafetai lau le sona, faafetai lau a fionga pa ia, tu whaasoa ma whaaloto tele ina ai, ma toi whaatepai mātou ia te oe. Mātou Tatalo se e whaamanuia ina o ngā ruenga wao. Whaamanuia ngā ruenga SISDAC i so sei tū o le nei pāneta o lo o mātou iai. O au na taitai. Lau au na taitai au au Pastor Willie. Tiana mas whanau. Faapea le Failautusi ma le teu o loa ma ainga. Taitai o matanga ruenga ma le au whainga ruenga. Ai mai se matanga ruenga uma. Ia iai lau whaamanianga. Whaamanuia i o mātou tiu te mawhaiwa e te totofi ma e wala awinai i mātou. A o mātou iai se taimi pu ma le sa au soifuanga li nei. Le tuae se au maia i ala te mātou. Le loto tele. O le oli ma le fia a toa ma le whautauta mātou te tū mauai. Whamanuia si o mātou atunu pele o Samoa. Ia vi ia lo sua whapa ia. Tu mau mai pēa i runga ia te mātou lo alofa ma lo wangari lei. E tai ai lo lātou soifua mo lo mātou ola. Ma vi ia i o e whaavavau lava. Amen.
ai le mataina Sauniga o le Lauga i le nei Sapati e aina i upu ma le afionga pa ia le atua o le au faitauina e taimua e tusa i maltatu Faafeiloaiga. Ia alalanga ia Iova le lalolangi uma, ia o tou au na atu ia Iova ma le fia, o ma ia o tou i ona luma ma le alanga fia. O upu ia sa fiafinga le au na o tavita. Ia alalanga ia Iova le lalolangi uma, o ma ia tātou alalanga ma le fia. Tātou te avatu o le viinga o le whaaftai o le whaamanu, ona o le alofa sisiri ese o tātou tamā o le langi. Ma e talitonu fo i le nei Sapati, o sa fiafinga ia le whanau o le atua. Tātou te whiwi ai, tātou te whaamanu ai, ona o le alofa sisiri ese o tātou atua o le langi. Ono aso le neiva yaso sa whenga iai tiute i whiau mga luenga. A o le alofa ma le anga le lei o le atua, leo mawhai ai o na tātou, whetepa i le nei Sapati ma tātou wha peifo, ia alalanga ia Iova, ma avatu ia te ia le viinga, alalanga ia Iova ma le fia. Peitai le nei Sapati a vela u leo e whai mafonga, o le taitai o le nei Matagaluega po si o tātou Matagaluega nei, i West Sydney, Australia, au taitai, pas Tuilaepa ma le Failesona ia Mari. Pa ia le au whaingaluenga e le ngata i leo le loa le nei Matagaluega, mātou te fia e Faafeiloaiga ma Faatalo fatu. Si o tātou ngaluenga au, aso fitu sa moa tū to tasi, i lau sunga le taitai, si o tātou ngaluenga, pasta alai moana wili papu, ma le Failesona ia tiana whaamalo le tau, whaamalo le tau iwi, whaamalo le ono sai i le ngaluenga le atua. Whaaftai le atua le nei Sapati, o mawhai on tātou whatepai ma tātou whapeifo, ia fo i pēr viinga, i lo tātou matai o le langi. Faafeiloaiga atu le failautusi ao si o tātou ngaluenga, ma le Failesona ia ele ngata fo i leo le te oloa, ia ma le Failesona, Faafeiloaiga atu i le alofa ma le anga le lei sisiri ese o lo tātou matai. Faafeiloaiga atu i taitai Matagaluega e fia si o tātou ngaluenga, ia ele ngata i leo le au whaingaluenga pa ia le atua, ia e maise foi, o i lātou ua whapena o na malo lo si o tātou ngaluenga, o mawhai ai o na tātou Failesona i nei Sapati, ma tātou whapeifo, ia fo i pelo na lava viinga, nei maso uma sa i o i le whaavavau lava. Au na sunga i Faafeagaiga, le ngata fo i lea i Failesona malo lo manumalo, ia vi ia lava le atua. Faafeiloaiga atu le loa le tātou Matagaluega. So o se mea o loo whapena o na e moli mawina mai ai nei Sauniga, ia mātou te fia e Faafeiloaiga atu, i le suafa manu malo o lo tātou ali i whaola o Yesu Keriso. Ia whaamanuia tele le atua i lau whaafongaanga i le nei Sapati, ia iailo na lofa malona ngalelei, ia o tātou moli mawina, ia ana fionga pa ia, aveleo leo, e whai mafufonga, o le tātou ngaluenga e meise si o tātou taitai, ia e fia e Faafeiloaiga atu, ma Faatalo atu tātou tofi, ua tofia e le atua a walo na finga ngalo pa ia, le sunga le Faafeagaiga ia whai upusua, o ia leo le au maia le finga ngalo le atua, po ua tofia e le atua, a wala na upu le nei Sapati, e sausauina ai lo soifua malo uola, ia au tātou uola pea, le nei soifuanga le tu mau o lo tātou iai, ta aua le nei tae au, ia whapena o na tātou maua, ma tātou luu e ala i whamnianga le atua, la lau sa saa e lana au le nei Sapati, ia au whapena o na tātou moli mawina, lona lofa ma lona ngalelei, ia whamanuia le atua i lau whaafongaanga Samoa, ia whamanuia fo i le atua i lana au ia vi ia le atua o le au whaia le tātou talo. Ta malo whae vi ia lava oilo mātou atua e whaavavau lava. I le nei lava i tū lao lo Sapati pa ia mātou te whaafitai tele.
o loo maua pea vanoa mātou te whaalongo ai, au e whaamalosi mai a te i mātou o lau whanau. Mātou wala au lea alo whangia lau au auna wa e tō fia i le nei Sapati, e au wala mai ai lau whinga ngalo pa ia, ina ia mawhai ai o na whaamalosia pea i mātou, ina ia mātou tau le tau o le tala le lei, a lo whapena o na mātou vai ai atu, i mea o lo tutupu le nei soifuanga o lo mātou o lai, whaamanuia lātou whaafongaanga, whaamanuia lau au auna, ia vi ia oelo mātou atua, whaaftaitele lau wanga le Yesu. Amen ma amen. O le taimi Faapitoa le nei o tātou Sefulua'i ma Taulaga, o te walawatu ma whaaloalo, tātou tia kono, mo le auina le tātou Sefulua'i ma Taulaga le nei Sapati. Pe whaoa e le tangata mea ale atua, a o outou, ua outou whaoa o mea. A ua outou whai mai, ni a e au mea ua mātou whaoa, ua outou whaoa mea e Sefulua'i ai outou mea, a toa ma Taulaga, ua matua whaafanoina o outou le nuu malava, a wā ua outou whaoa o mea. Mai e mea Sefulua'i e o tau mea umalava, i le fale e tuu ai mea. Ine ai ai mea ai i lo ufale, mai e o tau tofo mai a te au i le nei mea, ua whetalai mai e i ova o au, pe o te le tō ina le pupuni o le langi mo o tau, ma sa atu le manuia mo o tau, ina se ia sili o na tele.
o le a tātou tatalo. Yo wā ue no mātou tamā siri ese, au Tuilaepa lau whanau I lau luma, mua o na siri vi inga man whaftai, I lau alofa malawanga lei, I lunga o lau whanau. Our Heavenly Father, first and foremost, we glorify and praise your holy and precious name for your mercy, your love, and your grace endureth forever. 6 days you've given us to labor and to do all our work. Lea ua mātou ngalulue whanua ua mātou maua o whangianga. O le ala lea ua mātou whaafo'i atu mo le anganga whaftai o Sefulua'i mau Taulaga. Alofa tamai, ia whapaia ma e whamunuia I mātou la whona le nei Sapati, ai maise lau nuu, I lau swafa pere Yesu mātou talo atu ai. Amene ma amene. Faafeiloaiga atu lana auauna I le sugare aoao. Le Ekalesia le atua ma whaiona mai mua tātou Sauniga le nei Sapati. Au lea o te whapea atu ai, le whanau po le Ekalesia aoao. I le swafa manu maro Yesu Keruso o te whapea atu ai. Tālofa lava. A le whengai tātou mo se whaau le nei Sapati.
O le a puno mai tau ao se o whais tātou talo. Yo vaelo mātou tamae o le langi. O e si le fia mai le langi wa Tuilaepa lau au auna e vai lava ma le whatau wa. Au nofo sa uni lo unupo le ase fina ngalu mo I mātou I le nei Sapati. Talo lea lo fio ia wina mai lo wanganga pa ia. Ia nā tia lo nei tangata vai ma le whatau wa. E iei lo mana e ala lo wanganga pa ia. Ina mawhai o na ngoto ifo le whiau I o lātou fina ngaru ma lātou loto. Ina mawhai o na whātupulia o mātou fia ma le oli. A wale tautua ma lo ufio. A mātou whātalitali nā tai au e te toia whiu whārua mai ai. Ia whamanuia lo Ekalesia le nei Sapati. Ia tu mau pero vinga nei sa I o whavavau e whavau lava. Amen. O se whiau o le a maua I, se autu mo se whiau mo I tātou le nei Sapati. O le a wha autu ina o tātou whiau, Faapea. O lou talia ina le upumoni. E te maua I le ola. Accepting the truth gives you the eternal life. O le ua tātou manino ma tātou malama. O le upumoni a le atua. Ma e tolu vahenga e tau ai e a toa au whai a le upu lea o le upumoni. O le upumoni mua o le whetalainga Iesu. Ioane suru whawhai pue ono. Ua whetalai atu Iesu ia te ia. O au nei o le ala. Ma le upumoni. Ma le ola. E le alu atu lava se tasi I le tamaa. Pea e le ui mai a te au. Jesus said, I am the way and the truth. Lona winga o le upumoni mua o le a tatu vaai. O Iesu. Lona lua o le awhionga pa ia o le atua. Ioane shurufitu whaipu e shurufitu ia e whapaia ina I lātou I lau upumoni. O lau awhionga foi. O le upumoni lea. Le upumoni lona lua le ngata o Iesu o le upumoni. A o le tuspa ia po le awhionga pa ia le atua. Le upumoni. Ai ngata I lea o le tula fono a le atua. I le tusia salamo, se lau sfuruiwa whaipu e se lau whālua. O lau a meo tonu, o le a meo tonu e whawavau lea. O le mea moni foi, lau tula fono. Tonu mea e tā ua I le upumoni. O Iesu, le upumoni. Le awhionga pa ia le atua o le upumoni. Ai ngata I lea vahenga lona tolu. O le tu la fono a le atua. O le upumoni lea. A wha mai le au tua le tātou whiau le nei tae au, SISDAC. Ia e talia ina. Le upumoni. A wālou talia ina le upumoni na. E te maua ai le ola. Accepting the truth. Jesus is the truth. The word is the truth. And the law of God is the truth. And when you accept these whole three of the truth, it says that enables you to receive the eternal life. Ora fesili o te manau e a mai mo I tātou le whiau le nei Sapati. O le a le tā ua. O le a le tā ua o lau talia ina o le upumoni. What is the importance of accepting the truth? E tolu la vahenga o le a tātou vai e au ili o le tātou whiau le nei Sapati. O le a le tā ua. Awa le wa tātou manino ma tātou mālama. Tolu mea ia e tā ua I le upumoni o Iesu, o le tuspa ia,
ma le tulafono e sefulua le atua. E le mawhai ona e whai mai o Iesu le upumoni, a le isa upumoni a le tulafono po le tuspaia le atua. E ao nea ia atoa toa le lei, i vaenga ia e tolu, ina i loa mai e talia ina le upumoni a le atua. A tātou wahile nei soi fuanga o lo tātou o lai. Tele Ekalesia ua langa ina ua le toe au ngā, le tulafono. Ai mai tau ifo. A le au ngā le tulafono a le atua, ua le au ngā fo le upu a le atua. If the law have been abolished, then the truth of God shall be also abolished. O le mea lea e tāua e nau le whānau a le atua, e le nau Iesu e te sā ili e maua i le upumoni, e le ngata o le upumoni o le tusi pa ia. A whamaile le vahenga lona tōru tāua o tūla fono a le atua, e ao o na tātua i loa matalia ina o le upumoni a le atua. Sauroa le fesili o le a le tāua. What is the importance? O le a le tāua lo talia ina le upumoni. O le a le tāua le talia ina o Iesu, le tuspaia, ma le tulafono e sefulua le atua. O le a le me tāua. Vaenga mua. Te manao e tātou whaitau ifo, mua timo teo, mutau e lua. Alona whaipu e tolu, mar whaipu e wha o le au whaitau ina. A wao le mea le lei ma le maalie, i luma o lo tātou whaola le atua, whaipu e wha, o le fina ngalo ina ia whaola ina o tangata umalava. Ma ia oo ina ia i loa le lei, le upumoni. O mana onga le tutu singa le apostole Paulo. Tangata i tapua i mata ili i le atua. Ola Faapeiaina. Whamai e maua se o langa file e mu ma se ola Faapeiaina. Whamai o meia e tau le leiai ma le maalie i luma o lo tātou whaola o Iesu Keriso. Ora whamai lea re vahenga re whaipu e wha, o le na fina ngalo. O ai le whamai re vahenga re whaipu e wha, o le tautala o Iesu o lona fina ngalo ina ia whaola ina ai tangata. E le whamai re vahenga re whaipu e wha, na i vahenga o re Ekalesia, ai whamai ia whaola ina le tangata umalava. All of the people. A whamai lea vaenga muli o whaiupu lea. Ma ia oo ina i loa lelei le upumoni. Vaenga mua. O le ale, o whamai le whesilo, o le ale tāua. O le ale tāua o loutalia ina o le upumoni. Whamai lea vaenga mua. O le tali. O le fina ngalo o le atua. What is the importance? What is the purpose of accepting the truth? First of all, we must understand the importance of it, because this is the will of God. O le fina ngalo o le atua mo oi maha u SISDAC. E ao o na tātou talia ina le upumoni. O le fina ngalo la o Iesu. Whamei, o le fina ngalo a le atua mo i tātou SISDAC, e ao o na tātou talia ina le upumoni. Ai se a e ao o na tātou talia ina le upumoni. Whamei le whaipulo na whasa tātou whaitau ina. Ina ia whaola ina ai tātou. O seisi whaupunga, o Iesu, o le upu a le atua, po le tuspaia ma le tulafono, e tau ai le upumoni. Whame a whai tatu talia ina upumoni ia,
E whaolaina hei tātou, o le mafuanga lea tero le tātou whailauga. E la haunga atu, e le ola ai se tasi, i se ekalesia pu se faifeau. E le ola ai se tasi i se lātou tōwhinga. A e te ola ia Yesu. Ma o le fina ngalo fo ina Yesu mo oi mau, ina ia whaolaina hei tātou, i le aso, mare tae au, e toe a fio mai tātou matai o le lang. E le ngata ina ia whaolaina i tātou, a whamaile vaenga muli muli o le whaipu e wha, ia i loa le lei le upumoni. SISDAC, ele nare na i loa, foi nare na i loa le mau o le upumoni. A ia tama whai e apalai o le tātou wola au auna. E apalai o le tātou wola soi fua mo le atua. O tangata i loa. Whamei e whamei le vahenga le whaipu lea i loa le upumoni. Aua whao popo le upu lea o le lelei. Ia i loa lelei. Ia i loa lelei, SISDAC. Le upumoni. Tere teimi e poto ma hata mai tātou. E mai mau. E tau ai le upumoni. Au re fesili. Po ola ai tātou. I le upumoni. A wao le mana onga na apostola Paulo ia Timoteo ma le Ekalesia. Ia lato ola se o langa whapaiaina, ola se o langa filemu, ola i se o langa i loe matau le atua. Au le aim o Yesu, ia whaola ina uma tangata o le Ekalesia. Ai ngata i lea, ia i loa le lei, le upumoni. Mai lea le vahenga lona tolu, le vahenga le vahenga mua. I le tusi a Ioane mtaupu e valu. Pai pe tolu sfululua. E i loa fo i o tau le mea moni. E tu sao loto fo i o tau ele upumoni. SISDAC, o se mau masani. A whamai e i loa fo i o tau le mea moni. A whai tātou i loa le mea moni. A whai tātou e ola i le mea moni. Whamai e tuu sao loto foi o tau e le upumoni. E le mawhai o na avesea o le anga sala sa tātou whanau mai le nei soifuang. A le anga sala sa tātou o loo iai to tonu o le tātou tino. Whamai e hamo poronga. O le ata o le hamo o le poronga o le hanga sala. A o la tau e loa le upumoni, o la tau e loa ma manino ma le mala ma lama i le mea moni a le atua. Whamai e tuu sao loto la tau mai le hanga sala. Those who know the truth, and the truth will set them free. Wa le toi ola se polonga i se hanga sala. Ai watalia ina le mea moni o Yesu. Ola i le upu o le hawhionga pa i le atua. Ai wa mai le tu la fono e sfulu le atua. E au o na tātu i loa o na usu stai ma matau i le atua. Ona whamai le vahenga a mua le tātou wheau. O le ale tā ua o le talia ina o le upu moni. Ekalesia le atua. O le tāhua o le talia ina o le whina ngalu po le upumoni a le atua. O le whina ngalu na o le atua mo oi mau. Ina ia whaola ina i tātou, ia i loa le lei, ma ia tu sao loto fo i tātou, mai le anga sala. E le vahenga lona lua. O le value. O te manau e mai upunga le upu le whaperitani o le value. What is the importance of accepting the truth? The truth has value. Whamaile le tusia whata oto lua sutonu whaipu e lua tonu.
Ia e whaatau mai le mea moni. Aua lava le whaatau atu. A toa fo'i maripoto. Male au au ina. Male a tamai. O le tusi tusinga le poto a Solomona. Whamai a e whaatau le mea moni. By the truth. And when you receive that truth, sell it not. Whamai le tuspa ia whaperitania. Buy truth and sell it not. Ia e whaatau mai mea moni. Ai awa lava e te whaatau atu. Aisea, a wao le mea moni na, o lo iai le value, o lo iai le mea tā aua. E ao o na tātou aua nei mamuru ese, mai le mea moni ia. A wao le mea moni lea, e te poto ai. E te ata mai foi. Mena o te manau e mai le vaenga lona lua, o le are tā ua, o loutalia ina o le upumoni. E le ngata o le fina ngalo na o le atua, ia talia e tātou le upumoni. Au lesi mea tā ua, o lo iai le value. In other words, e taungata. E taungata le upumoni a le atua. Mena whamai le tusinga a le tupu leo Solomona. A e whātau mai le upumoni, pora mea moni, awane i toi whātau atu. Awane i mamuru ese. A ia mau le mea moni. E o foi le poto, mea wa o ina, ma mea e ata mai. Awane i mamuru ese. O le mea e tā uai, o le are mea le o le value, ai se ae e taunga tāi. Mua pe tau mua whaipu e lua sorurua. Ua o tau whamamai o tau loto, i le ngā wai i le upumoni e le anganga. Ua iu i le alofa whamaoni i le auso, o le mea lea ia matua whiaro whani ai o tau, ai le loto nau whamai le tuspa i whaperitania. Seeing ye have been purified your souls in obeying the truth. O le vahenga na o te manao e mai mo i tātou le Ekalesia o au, le aso fitu sa mua tuto tasi, le tāua o le talia ina o le upumoni, awa e taunga tā. Ma a whai e le o iate oe, pe iate au foi, le upumoni, whamai e whātau mai. Ia halu rau taimi, ia i loa le tā ua le mea moni o Yesu le tuspaia, e whape nā foi le tūla whonua le atua, e te i loa le value o le mea moni. Maua loa le whamanuiangana, whamai awane mamuru ese. Awane i toi whātau atu. Aisea, a wao le mea moni lea, e whamamai tātou lotu. Mai le tuspa ia le tusia peteu. It purifies your soul in obeying the truth. O sesi whaupunga, o lo usu stai le mea moni, e te usi stai le mea o lo whai mai Yesu. E te usi stai le mea o lo whai mai le tuspa ia. E te usi stai foi, i le mea o lo whai mai le tula whono Sefulua'i le atua. Whamai o meia e te usi tai ai, e a tili ai o na mamai o tātou loto. Ai mafu angana ua whamai Yesu a muia lātou e loto mamā. Hawai loi lātou le atua. Sini SISDAC. SISDAC Worldwide. E le mawhai o na tātou o i le langi, pe a whai e le mamā le loto. E le mawhai o na sao le mālo le atua, pe a whai e le mamā le loto. Mena e o lo iei le value
i le mea moni ia whamai o le value lea e mawhai ai o na whamama ai o tātou loto. Wa na o Yesu, wa na o le hawhionga pa ia lea tua e o fo ilu tūla whono sefulua lea tua. O lou whamama ai o tātou loto. Whamai lea lesi vahenga o te mana o ea mai. E iloha fo ilo wā mio. O lau wā mio. Ma o le fesili na o te mana o ea vatu mo i tātou re Ekalesia. Pe wha pe wheo re tātou wā mio. E le mawhai o na tātou wha pe, ua utalia ina le mea moni, ai o te ola i se o langa wha lano langi. A whai wa tātou utalia ina le mea moni, e ao na tātou ola foi i se o langa wha paia ina. Lau wā mio. Lo upu e te tau talahai. Te mana tua foi. Au whaingaruenga le tua i tonu neimatanga ruenga. E mai a i whaupunga lea. Aua nei tātou whaunga upu e tau e sene o na tau. Aua nei whaunga ni upu e nao sene o na tau. O ta ngata o le whanau a le atua, e le whaongani upu e sene o na tau. Aisea, a wāua lātu ta rea ina ma wai loa le lei le mea moni. Yesu, le tuspai, e o foi le tūla whonua le tu. Le ngata o la wā mio a lau au unanga. Te loa rewa tātou au lia mai le Sapati lo na lua. Ile nei māsina o Tesema. Whai tau lua vai aso o na uma foile nei tau sang. Hore fesili o te fia tuinatu tātou Ekalesia o au. Pe whapea ia lau au auna i le atua le nei tau sang. Wai loa e le leo tangata, ua talia ina le mea moni, e le ngata wai loa le tā ua, e tangwa tā. Mea na mai e Solomona, awa nei toi whātau atu. Awa le mea moni na, e whamama ai o tātou loto. E sui ai le amio o tangata. An mena o te manau, mai le vahenga lo na lua, lesi vahenga lea. Pe whape i loa au nanga i le atua. Te loa e le whaingo fie re fō launga le nei tau sang. Lu inga o tūre tino, taua whaale angang. Aru uma i tū e lua. Au nā e i loa ai, tangata o lo tau i le toi i tū la. Tangata o lo iai le taua i le toi i tū la. O lo iai matalia ina fo'i. Le upu moni. O le au nanga i le atu, o lo ngalue. Te le whātari se i o le vai atu le whewhe au whatua i la ngalue ai lea. Te le whātari pe a o mai se whatonunga se tō ina po se au whaingaruenga, whatua i ngalue ai lea. Ia tātou ngalue, o na tātou alofa ia Yesu ma lona whinangaru. O na o mai leo re wahenga muri o le tātou wheau le nei Sapati. O le a le tā ua lo talia ina. O le a le tā ua. O le tā ua. Iei loa. Whamai le wahenga mua. O le whina ngalo na o le atua. Ina ia talia e tātou. Ai o wahenga lo na lua. Whamai e loa le value. O le mea moni. Whamai le vaenga lona tolu. O le tā ua o lau talia ina le upu moni. A wā o le mea moni po le upu moni lea e tū mau e whaavavau. Whamai le tusi a salamu e salau Sefulua'i whaipu e salau onu sefulu. E moni lava lau a fionga talu le amatanga. E whaavavau fo'i au whamasinonga tonu uma lava. Thy word is true from the beginning. And every one of thy righteous judgments
endureth forever. Whamai le vaenga mua, whamai e moni lava lau a fionga, talu mai le amatanga. Mana tua foi, whamai le tusi a Ioane mua whaipu mua, sa ile amatanga le lokou. Sa ile atua foi le lokou, o le atua foi o le lokou. Sa yai lava le atua foi I le amatanga. So in the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word is God. Mena whamaile tusi a whaisalamu e mō ni lava lau a fionga. Lea tuai e mō ni alo a fionga. Mō ni whapewhia. Mō ni a mai le amatanga. Ma o le mea nau te manau e mai le vaenga lea mo I tātou. O le upu moni lea. Ia tātou manatua e iei upu ia e lua the truth and facts. Truth and facts. E facts e tau ai mea moni ai e iei teimi e sui ai. A le truth la bo le upu moni e le ai la se suinga. E tu mau are amatanga e o lava I le whaavavau. Ma mera whamaile le tātou maule nei tae au. O laua fionga, tālua mai le amatanga. Ma o Yesu na iei le amatanga. O le a fionga pa ia le atua, e tau mai a le amatanga. E o foi le tula fono Sefulua'i le atua, mai a le teimina Faafeiloaiga le ladolangi. Ma o mea moni ia e tolu, e tu mau, e o lava, e whaavavau. E le mawhai o na suia. E le mawhai o na suia se mea moni. Ma o te manau e maise le tala lea I le iapi lato mai Yesu. Whamai Ioane Sefulua'i whaipu e tolu Sefulufitu ma tolu Sefulua'i. O na whamai ai lea o pi lato ia te ia. O le nā foi. E te se tupu ea oe. O le fesili a pi lato lewa tātou I loa masani li tala lea. O le fesili a pi lato ia Yesu. O oe ea o le tupu. Ai ua toi tali Yesu. O lea lava. O au o le tupu. O le mea le nei na whanau mai au. O le mea foi le nei na o sau ai le rarolangi. Ina ia o moli mau le upu moni. O na whai mai le sivaenga o le tali a Yesu ia pi lato. O I lato umalava. O iei le upu moni. E wha longo mai o lato I lau leo. Mai le tali Yesu ia Pilato. O e fesilia Pilato ia Yesu. O e o le tupu o iutai. To e tali atu a Yesu o le alava. No whanau mai ei. No sau le nei larolangi. Ina o moli mauina le upumoni. To testify the truth. A whamai o I lātou uma foi watalia ina e lupumoni. O I lātou ia e whaalongo I le leo po le siufonga a Yesu. Ana whamai leo le whaipu e tōru suru waru o whai mai e pi lātou ia tia. Po le a e a lupumoni. O whai mai lea upu. O na toi alu ai lea o ia I fafo ia iutaia. O whai atu fo ia te lātou. O te lei loa I se mea e Sala ai o ia. O I loa pi lato. Ina wa ia whaalongo le tali na tali ai Yesu I lana fesili. Aua toi fesili a pi lato ia Yesu. Po le a le upumoni. Ana le umana na whaupunga na whamai na ia toi alu I fafu. Na ia toi alu fafo ia iutaia. Le Ekalesia SISDAC le nei Sabbath.
Tari tonu o lo ia te oe, o lo ia te au, leo pumoni a le atua. Aore fina ngaro Yesu mo oe mau, awane i tātou nao le talia hina leo pumoni. A ia tamawhai e tātou, o na avea le nei upumoni, ia avea mamoli mau mo isi tangata i le nei larolangi. Whamei ua toi fesili api lato, po le ale upumoni. Po le ale upumoni. Aua ia toi alu fafu me iei au iu taia. Ma fai atu ia tei lato, o te lei loa se mea sala ai oi. Tu mau e whavavau, ne tā ua o lau i loa le upumoni. E le ngata ia e tu mau le upumoni. E le mawhai ona e suia. E ofo ia sātani le whiri. Pāwan mea mawhai e sātani. Nā le toi whesui ei o upu. A e le mawhai ona ave sea le upumoni a le atua. Les mea tā uai, whamai e māsani tangata o lo talia ina le upumoni. Whamai ua māsani le leo a Yesu. A whamai le vaenga muli muli. E o ia te ia foi le mahala malama o le ola. Ioane varu fai po e Sefulua'i. Ona whetalai atu ai leo Yesu ia te la tau ua whapea atu. O au nei o le mahala malama o le larolangi. O le muli muli mai ia te au. E le savali o ia i le pōri uri. A ia te ia le malama lama o le ola. SISDAC le nei Sapati. Ie loa o ne masani le leo a Yesu. Awa o le whetalainga Yesu o i la tau i loa ma whārongo ma usta i leo pumoni. La tau whārongo i lau leo. La tau muli muli a Yesu. Me la whamaile le vaenga leo le tusi sa tātou whaitau ina. Tusi a Ioane varu whai po Sefulua'i. Whamai o le whetalainga Yesu o au nei o le malama lama o le larolangi. Whamai o le muli muli mai a te au. E le toi savali o ia i le pōli uli. Ae ua ia te ia o le malama lama o le ola. SISDAC. A whai tātou talia ina le upumoni. Wa le toi savali tātou i le pongsā po le pōli uli. A ua mai e le atua le malama lama. E te ola ai. Tātou te ola ai. A tātou ngā lurue. Tātou tau tua le whina ngaro le atua. E le whaia se me lilo po se pongsā. A ia tātou whaia i le malama lama na mai le atua ina ia ola ai oi mau. Tere Kerisiano. Wala unga uvapea. Wala Yesu. A wale ta ua le tuspaia. Wale ta ua le tulafono. A whamai wala Yesu e te ola ai. A whamai Yesu e hao ona e muli muli pea. E maua il mara maram. Te vai le aso. O tele a inga. E ofo i tangata e le taritonu ia Yesu. A ua mata ona teo la tau fale i mea mōli ma mea i ila. Ona o le aso whapaupau. Tangata e le lolotu. Tangata e le iloa le atua. A ua teo la tau fale ina ia o le aso e whai ngohe le larolangi o le Kirisimas. Au tātou o le whanau le atua e iloa le mea moni. Au ai te ofu.
Awai ei foi le tangata po le whanau a le atua i tonu o le Ekalesia. E loa le upumoni. Ai o teimi e aso whapene ua mata ona tu foi latou la au tonu latou fale. Au whaupunga e latou whaunga. Ia nā mō tā maiti e whawhiawhia i whanau. Male le iloa. Ua a mata ona whawhangaina o alo ma whanau i mea whapaupau. Sa tātou la unga ina. E leo Yesu na whanau i le aso lua Sefulua'i o Tesema. Au tā Musa. Aso whapaupau. Ie whaitete le whanau a le atua. Awa nei whapea tātou ua o le aso fia. Ua fia fo i le whanau a le atua. Mea whapaupau. Mea o te uai le whare. Te loa ere i o i le masino Tesema. Whai iunga o masino November. Ai wā mata vai atu whare o loa. Wā mata ona sao mea Kirisimas. Ar mena e au ona tātou i loa. Le tāua ona talia ina le mea moni. Ina awa nei tātou whasese mai le tonga fiti o le tia apolo. Mena o te manao e mai le vahenga ia lona tolu. O le hare tāua o le talia ina o le upumoni. O le fina ngara o le atua ia whaola ina i tātou. Ia i loa le lei le upumoni e te ola ai. A le upumoni foi e sao lotu ai oi mau mai le angsara. Vaenga lona lua o lo iei le value. E whamamahai o tātou lotu. Whamaile tusinga a Solomona, ia e whātau mai, awane i whātau atu. E whamamahai o tātou lotu. Ina iei tātou le a mio tonua le atua. Ina ia tātou au auna. Ma tautua mo le whinangaro le atua. Ao tātou mau le awanoa. Ona whamaile ere vaenga muli. E tu mau e whawawau. E le mawhai o na suia. Ua maasani foi tangata ua talia le upumoni e whaalongo le leo a Yesu Keriso. Ora whamaile ere vaenga muli. O lo ia te oe, o lo ia te au foi. Le malama o le ola. Pe a whai tātou muli a Yesu. Whamaile tātou au tūle nei tae au. O lo talia ina le upumoni. E te mawai le ola. Accepting the truth will give you the eternal life. O le a tātou taru. Yo vaelo mātou tamae o le langi. Ia vi ia pero suafa e whawavau lava. Whawtai tamā moru whiau e a mai moi mātou le nei Sapati. E toi whamanatu ia te mātou e le ola se tasi i se lotu po se tasi. Ai mātou ola ia te oe i le suafa o Yesu Keriso. Wana mātou whawtai lea mo re whiau le nei Sapati. Ina ia whātupu pēo mātou langona fia ma le ori. E tautua ma whaiarau whinangaru a mātou maua le avanoa. Mātou talo le rau fio whamole tamā. Iei lo wangang pa ia tili ai o na whalau tele ina le whiau le nei Sapati o lātou whinangaru mātou lotu. Au mātou whaatalitali na taia whaaru. E te si tia lau whanau le langi maleola e whavau. Ia whamanuia lau ngaruenga au. Amata mai lau au auna, ia Pastor Willie, whaletue ia tiana ma le ainga. Lau au whengaruenga le Ekalesia au tama. Ia leina tusa lau whamanuiang. O lea mātou talo whataimoru whafonga mai. Ai atu mau pero vinga nei se yo whavavau e whavau lau. Amen.